¿Sabías que tu nevera puede ayudarte a resolver problemas de creatividad? Primero, si estás atorado en una idea, escribe tus pensamientos en papelitos y mételos al congelador. El frío ralentiza tu mente, pero al sacarlos y leerlos, verás nuevas conexiones. Segundo, ¿problemas para recordar detalles? Usa colores brillantes en tus notas. El cerebro asocia colores con emociones, así que tus ideas serán más memorables. Tercero, cuando un problema parece gigante, dibújalo como un mapa mental gigante en una pared. Visualizarlo te ayuda a dividirlo en partes pequeñas y manejables. Prueba estos trucos y verás cómo tu creatividad despega de manera inesperada.